Hnub no peb tuaj mus nyas tom lawv lub dej poob tsag hu ua dej poob tsag Taj Loib no na, dej poob tsag 100 na. Kuj nyas phaj mab daum cov teb no kuj zoo nkauj kawg nkaus, nplej zoo kawg nkaus na. Nplej nplaum li nplej nplaum xwb na. Pab no na, peb cov thim nyas tuaj mus xam luaj saib lawv lub taj seb puas xoo coj Fab Laj tuaj mus ua si na. Cov dej hauv no yog ntws pem lub taj los na, peb yuav mus puag pem hauv tsua, mus pem hauv taj seb zoo li cas na. Pom tej liaj tej teb no tej me quav ntsuas, tej me dib pag dib ntsuab, lub caij lam nplej no mas tas tseeb los kho siab tshaj plaws lawm. Peb Hmoob toj siab los cov mab daum nyob toj siab haj tseem ua zoo li no. Lub caij lam nplej no mas noj dib, noj cov dib dawb mas laj siab kawg nkaus na. Dhau lub caij hlais nplej no lawm haj tseem yog lub sij hawm hlais nplej tseem yog cov dib uas laus laus es tawv ntxhib thiab mas, cov noob daj daj thiab mas kho siab kawg. No yog dib, tsob dib zoo li no na. Tsis txi txiv li na. No ho yog hav pob kws na, yog hav pob kws. Peb Hmoob thiab cov mab daum yeej ib yam na, cog nplej rau pem roob ho cog pob kws rau nram hav na. Cov pob kws no tsis tau ntais thiab, nas kuj noj noj thiab na. Nej pom no, nas noj noj li no. Nyob pem toj siab ces cog pob kws rau nram taw nram no ces yus nyob ib qho pem no tos nas tuaj, nas ncuav thiab tuaj noj pob kws ces tua xwb tiag, nas ncuav nas txheeb na. Kho siab kawg lub neej toj siab no. Tam sim no yuav hla dej lawm, yuav cas mas no. Npua thab yab piaj xwb na, lui lawm, lui lawm. Ua pais taj pheej kawm piaj yus lawm. Hla dej lawm, lawv tias peb cov khau ces tsis tham hais qhov tias tsis ntub, kawg ntub xwb na. Ces tias mus txog saum taj ces yeej ntub xwb li no na. Lawv cov liaj no kuj pob los lawm ntau heev na, vim hais tias ob hnub dhau los ntawd ntuj los nag loj heev. Xyoo no ntuj los nag loj dhau ces txhua tsav txhua yam raug nyab tag nrho li lawm cov liaj no. Peb hla lub liaj no mus ces yuav taug mus rau pem hauv liaj no ces seb lawv lub taj nyob qhov twg na. Peb txog pem taj mam li saib lawm, seb lub taj zoo nkauj npaum cas lawm. Tam sim no peb yuav nyas hla tom no lawm. Nyas hla tom dej no. Tais luaj, tais luaj, tais luaj. Los vas ntawd. Yuav cas, ntshai tsam xov tooj poob hauv luaj thiab. Yuav nce plas no lawm saud lawm. Yuav mus zoo li tus no pais xwb lawm. Ntsim tias cov pob zeb no kuj nplua los xyov tsis nplua tsis paub li. Cas txaus ntshai luaj thiab. Tej hauj lwm no cas yuav nyuaj siab luaj no thiab lauj. Nce lub tsag ntawd. Tseem nce puag saud, tseem nce puag saud, cov no tab tom no tab sis tseem nce puag saud, tsis tau txog lub taj na. Qhov no haj tseem yog qhov me me xwb no na tam sim no na. Yawg no kuj thaij duab heev kawg thiab. Nws nyas raws tus ntaiv no lawm saud lawm. Txaus ntshai kawg thiab. Yog tias xov tooj poob hauv dej ces tag nrho li, cov video no tsis pom li. Txaus ntshai kawg lawm. Yog xov tooj poob es yuav ua cas no mas. Tej hauj lwm, tej hauj lwm no. Tsis tau no, tsis tau no. Yuav nce mus saud los tsis nce ne, los yuav rov qab ne. Los vas ntawd, los vas ntawd. rau hauv no tuaj. Siab tas tas li. Tseem nce lawm saud thiab, tseem nce ob tug ntaiv no lawm saud, tsis paub tias xyov yuav zoo li cas li, tsis tau txog li thiab no, tus guide no hais na. Sab luaj no li los tsis tau txog saum ncov li thiab no. Nce tus ntaiv no, txaus ntshai luaj thiab lauj. Ces tuaj txog theem thib 10, uas yog thib 11. Hauv no tuaj, lub dej poob tsag no hu ua dej poob tsag 100 no na, koj khwv hais tias taj loib no yog tias 100 qhov dej poob tsag tiag na. Tseem yuav nce saum no, tsis tau txog qhov chaw view zoo zoo nkauj li thiab no na lawv hais. Lub caij dej loj, tej pob zeb pob tsuas no puv tas li na, tab sis tam sim no dej kuj me lawm thiab, kuj nce zoo yim lawm thiab, dhau qhov nyuaj nyuaj lawm. Tej vas hau sib pais hoj cos thub no. Oh my god. Ok, tam sim no ze ze yuav txog saum hauv tsua lawm. Dej kuj tsawg lawm thiab tab sis mas dej ob hnub dhau los dej loj dhau, dej muab tej no ntaus tawg tas li. Tos npua dai tej ngam kuv ni npua. Tej no tawg tas li. No, ua ntej yuav tuaj nce puag hauv tuaj txog saum no kuj sab kawg. Ib caij dej loj loj dej muab cov pob zeb no ntaus poob saum no los. Nce tuaj txog saum no, tom no qhov kawg. Vov thaij video xwb xwb. Lawv muab tuam choj zoo nkaus peb Hmoob nyob pem toj siab lawv tuam dej, tuam choj dej na. Sab kawg nkaus.